Hola, muy buenas a todos. Hoy os voy a enseñar las multiherramientas pequeñitas de la casa Lederman. Tenemos esta azul, es una Lederman Squirt S4. Esta en color granate rojo es una Squirt PS4. Esta es una Lederman Micra. Esta una Lederman Juice S2 y esta una Juice C2. Estas dos podríamos decir que son las medianas y estas tres son las más pequeñitas de la casa. Empezaremos por la S4. Como podéis ver, es muy pequeñita. Hace cerrada, no llega a los 6 centímetros. Hace 5,75 en total. Tiene una hoja de 4 centímetros. Lleva también aquí lleva unas pinzas. Aquí lleva a ver si lo puedo sacar. No va a ser que no. Aquí lleva un pequeño destornillador plano, muy pequeñito. En la otra banda lleva un limpia uñas con una pequeña medición de 3-4 centímetros. En la otra banda también del limpia uñas lleva la lima. Aquí lleva un destornillador plano muy pequeñito y un destornillador plano un poco más grande. Y en la parte interior lleva una tijera de unos 4 centímetros, me parece, de 4 centímetros de hoja. Después está esta, que es muy parecida, que es la Squirt PS4. En la parte exterior lleva, como la otra, un destornillador plano muy pequeño. Un destornillador abrebotellas plano un poco más grande. Esta, en la parte exterior, a diferencia de la otra, lleva unas tijeras. En la otra banda lleva lo mismo, una hoja de corte de 4 centímetros y lleva una lima para metal en una banda y para madera en la otra. Y esta, en la parte interior, lleva el alicate de tamaño. Este de aquí es muy parecido a la S4. Hace 5,72 cerrada, con 4 centímetros de hoja de corte y un peso de 56 gramos y medio. La otra, no sé si lo he dicho, pesaba 54 gramos.
Están hechas, todas las que veis aquí tienen las hojas de acero 420, que es un acero inoxidable bastante resistente a la corrosión y de fácil mantenimiento, que es una versión mejorada del acero inox 420. Las cachas de todas ellas están hechas de aluminio anodizado 6061 del tipo 6, que es una aleación forjada muy resistente a la corrosión. Bueno, esta de aquí es la Leatherman Migra. Esta pesa 51 gramos, hace 6 centímetros y medio cerrada y tiene una hoja de corte que ahora os la voy a enseñar, pero esta no tiene herramientas en la parte exterior, tiene todas las herramientas en la parte interior. Lleva la tijera, lleva una hoja de corte de 4 centímetros como las otras, lleva un destornillador plano y lleva la limpia y el limpia uñas, este de aquí, en una banda, y en la otra banda lleva unas pinzas, no se pueden sacar, que van aquí adheridas a la navaja, lleva un destornillador plano muy fino con abre botellas y lleva un destornillador plano un poco más grande, pero pequeñito, muy pequeñito también. Y entonces vienen las Juice. Estas dos son muy parecidas la una con la otra. Empezaremos por esta. Lleva la parte exterior, lleva el abre latas, abre botellas, este de aquí, y lleva unas tijeras de 4 centímetros de hoja, me parece. Sí, 4 centímetros de hoja de tijera en la parte exterior. Que es la diferencia que tiene con esta de aquí. Este de aquí lleva la misma herramienta, pero en vez de tijeras lleva el abre botellas, o el sacacorchos. Y en la parte interior lleva el alicate. Esta al serie de un tamaño medio es una herramienta más fuerte. Esta de aquí, la S2, cerrada así, hace 8 centímetros con 3, pesa 138 gramos y en la parte interior lleva un destornillador Phillips y 3 destornilladores planos, uno grande, uno mediano y uno muy pequeñito, en una banda. Y en la parte exterior también lleva en la otra banda, lleva una hoja de corte también de acero 420 HC, pero esta hoja de corte ya llega casi a los 6 centímetros de longitud, hace 5,7. Sí, 5,7. Y esta lleva la misma hoja, del mismo tamaño, como podéis ver son casi iguales. La diferencia sería el sacacorchos
en esta toda roja, y en esta aquí sería que en lugar del sacacorchos lleva la tijera. Hace 8,26 igual que la otra cerrada, mismo tamaño cerradas, lo único que este de aquí pesa un poquito menos. Esta pesa 122 gramos, la otra pesaba 138. En la parte interior también lleva el alicate. En una banda lleva los 3 destornilladores planes, el pequeño, el grande y el mediano. Y en la otra, igual que la otra, lleva el destornillador Phillips. Estas serían las herramientas de tamaño medio de Leatherman. Estas serían las medias, tamaño medio. Hemos dicho con unos 8 centímetros cerradas, con un peso de unos 130 gramos. Y estas de aquí serían las pequeñitas, que están en unos 55 gramos y en unos 6 centímetros cerradas. Podéis ver, todas estas pequeñitas llevan las 3 llevan la arandela esta pequeñita para ponerlas tipo llavero. Y bueno, estas serían la Leatherman Squirt S4, la Leatherman Squirt PS4, la Leatherman Migra, la Leatherman Juice S2 y la Leatherman Juice C2.